Jak się pożą, jak dupczą, roztomajte ludzie. Bankisz zawdy ino na raty. Alpista albo inszy bergsteiger zawdy ino na wierchu. Inżynier ino podok celu, podok jakiegoś planu. Briefträger wartko dolazuje. Polityker mofaram już przy łobieckach, albo też ino łobiecanki, macanki, a głupiemu styrcy. Zębok, Zahnarzt, to idzie wymiarkować, i że zawdy gębą. Hadrok, lebo szmaciusz, dolazuje ino roz bestydzi. Policajt, zawdy ze twardym knebulcem i szpangami. Szachista, pierę swojego króla bali przy królowej. Detektyw, ino po ćmoku i blank anonimowo. Rajter, rajtuje ostro i zawdy chce być pierwszy. Fuzbalok, jak nie hakruje, jak nie świtnie w szynkbań, to spolony i nigdy nie poradzi trafić w Buda. Liwerant pizzy, jak się nie dokulbi to bez 5 minutek, to blank zimny. To taucher, norek, mo srogi dróg, osobliwie, ke jest głęboko. Golfista, ma maluśkie baliki, a fantuje się, co by hepnąć 18 rozdziurecek. Muzykant, moci pieronym wizgirne i zwyrtne palcyska, ale potrza mu kapelmajstra. Arbeiter w Reisebiurze, nie jest iste kaj i komu, byle ino wciś ten swój klamor i szmelc. Eugens Pnioków.